Ida dané sareng sami to. Nggih. Ngari antusias ida dané. Oh. Nyanggra anu apa dané Puja Wali sing. Benar. Yé, anu apa dané di masyarakat di Bengkel ini A I U E O. Bocah uning orang masyarakat di Bengkel, Banjar Bengkel né A B C D. Cangkang A B C D, cangkang A I U E O. Ini ngelah masih. Ngelah. Sekan nih. Sekan. Oh, cek, ini lantas. Pak Dokter, Pak Dokter, asané tiang gelem niki, Pak Dokter, encén ya tiang niki, Pak Dokter. Cek, acang. Cek, oh. Cek, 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 cang. Celuk kantong cang, cek, kantong cang sing siapa? Ah, bukan dokter ngecek kantong. Oh, itu, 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 cek ke dokter, lemah apa, dokter? Dokter lemah apa? Sing mana cek sehat nih. Daripada dokter sing gelem. Sing dadi orang gitu maksudné. Oh, gitu. Dong sing kocok nyingi. Kacang kocok, kacang. Langsung minum nih. Langsung minum. Ke datungi. Kudiang jani landangi. Jani kocok yo. Tamong sesya namor. Tang, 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 kuentang, jukut gedang, matangkih-tangkih. Iya, mémé ané nginang kok i bapané angkih-angkih. Ya, rasanya nih, percuma cantik. Kesemeng kéné iki. Parah, aduh, parah. Jam mulu semangat sedang gong. Nih, balik. Yuk, once again, oke? Heboh, heboh. Heboh, heboh, heboh. Oh, mungkin jeg dueg né nyuling. Jeg takonin pasti suud nyuling. Karena sing nyidang nyuling sambilan memunyi. Aduh. Oh, ternyata aluh nyuda. Jeg demen ati to, ki jeg dijuk adin teka demen. Nah, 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 apa nih? Jeg liang. Jeg liang. Jeg liang. Di mula li dong ngosia. Dija ngalih sebet sing maan. Meli kanti sebet, sing ada dagang sebet mabuka. Onyang dagang sebet mudik ka Jawa. EO tundé, Pak. Menguing. Pantun seng. Demen ati to jeg liang, to jeg demen. Cek sek sek oré meli, cek adi jog-jog ngangeh, mayah kis sebet sing maan. Seken idup makmur, sugih sing pekaduk Déwa Ratu yang raosang kesugihan do nyatuang kesugihan. Jumah apa kuangan? Tiang jumah sing sombong, tiang sing kuangan tai jumah. Kucit gén 16 ngubuh. Kéto demen ati dini mamarekan di Tasikmalaya to. Gumi gemuh. Déwa Ratu pemimpin luar biasa wong né to. Yén ba pemimpin bagus, masyarakat pasti semuyut. Kéto nyi mula dini di Tasikmalaya. Yén mula Ida Dwagung mula suéca panjak pasti subakti. Patuh kén dini lantas. Di désa adat Bengkel. Luar biasa Déwa Ratu Ida Dané sareng sami, semuyubné sareng sami. Niki wau tiang tumén mén ngalih atur ngayah mriki. Kudang tiban kadén sing dén ngayah mé. Oh, tiban ba mano? Sap gedé. Asané sing taén asané. Jepes demen ati katur ngayah mai to, kéngkén kadén jak makita gén ngatur ngayah mai. Bilang ada susunan napak pertiwi terjani pun demen ati apa karena kénten. Krama niki luar biasa. Karena apa napi? Désa Bengkel niki adalah désa yang ABCD. A, antusias. Antusias krama pamekas riki nyanggra ngajegang adat seni lan budaya, lebih-lebih nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi kadi mangkin. Tuh Déwa Ratu antusias, ada ngoyong di Badung budal mudik. Ngoyong di Denpasar mudik. Kalau sing dadi mapamit, setoné Ida Betara malinggih. Sira ja mapamit, setoné Ida Betara malinggih, mobil sing nyak idup. Kunciné tiang ampun. Tumén tiang atur ngayah mriki cek mederek mobil mriki klot kat kajempit tebut. Kénten antusias krama niki. B, bersatu. Bersatu sareng sami, raga sareng sami niki ring telung banjar niki dados siki mapupul sareng sami. Tapi tujuané ngajegang adat seni lan budaya. Pamekas adat dué niki ring Bengkel tidak pernah akan punah. Karena adat dué sangkaning bersatu pasti kuat, hebat, dan mantap di bawah kepemimpinan Pak Bisma. C, cerdas. Krama niki sareng sami jeg cerdas-cerdas. Napi makawinang? Ibu-ibu di belakang kedas-kedas. Berpikir ling jam kuda ya mapayas. Bejeg sing dadi tawah nih, Ida Dané sareng sami jam 5 harus sembahyang. Wah, sing dadi tawah. Mula Indonesia sing dadi tawah nih. Jam 5 harus jam 5. Yang sing jam 5 sing dadi ka pura. Jeg jam 5 berpikir ibu-ibu uling jam kuda ya mapayas. D, dedikasi. Dedikasi yang sangat tinggi Ida Dané sareng sami. Bangga sebagai masyarakat Bengkel, dija ja makarya, dija ja ngalih gaé, dija ja nunas merta. Ujung-ujung nih mawali malih budal mriki ring jagat Bengkel. Nika mulané ida dané sareng sami bangga sebagai masyarakat Bekel. Diastun jog kéweh. Sing taén mengeluh. Diapin tuyuh bulak-balik. Apa bén kanti buruh? Aruh. Kéngkén sing kéto. Tapi malih ibu-ibu niki wénten ring kampung, ring désa, tiang ngerti mangkin. Rerainan gumi mangkin majakjak. Tiang yakin ibu-ibu né obulan tengah, bo limané sing ten keles uli jepret. Sing ten keles uli busung. Galungan, sut Galungan Melasti. Sut Melasti Kuningan, sut Kuningan Nyepi. Sut Nyepi raris Ngarkasih, sut Ngarkasih Purnama Kotasa. Matumpuk-tumpuk rerain. Ibu-ibu kanti sing idang matumpuk jumah. Sepaneng matumpuk kanti jak bapakné. Kéto, tapi yén sampun rerain nang akéh, odalan akéh, tiang yakin ibu-ibu sing ten mengeluh. Sing ten ambil pusing, tapi mawinan kénten. Karena dilaksanakan dengan senang hati, pasti demen ibu-ibu. Mabukti tuni tiang. Rika ring belakang mara negak seret ibu-ibu rauh. Om Swastiastu, Bapak Pragina, nggih, nggih, tiang Pragina, seret mata wedang. Mih kenyem ibu tuh Déwa Ratu. Makenyem, misi makenyir. Tiang yakin nyesal bo ibu-ibu nyak makenyem yadnya pasti sukses. Bendan jog asal apa yadnya ibu-ibu kanti ngaba kopi nyebeng, alis mapecukan, misi besah. Ya gagal yadnya, Bu, gagal. Kéngkén sing kéto. Nah, yan yadnya mungkin gedén yadnya, mungkin ribet yadnya, ibu-ibu né sing malu. Uli nyait, matanding, nyoroh, pek, Déwa Ratu, ah, cek lenget. Bapak-bapak né ngudiang, ka pura cepok, ngrambu. Ka pura bén pok, mébat, sut mébat, makan. Ngumah piring sing nyak. Oh. Ibu-ibu ngelah gaé. Salbo kelelong né, salbo ibu-ibu bang mapayas, jag ilang kenyelné to. Kasal bo bang mapayas, jag ilang kenyelné to. Yén ngraosang adat, seni lan budaya iriki ring Bengkel pamekas jeg, tiang yakin tidak akan pernah punah. Keliling Bali tiang atur ngayah ngigel, ngiring petapakan Ida Betara tedun napak pertiwi, di Bengkel kéné jeg komplit ayah-ayah. Komplit ilén-ilén ngiringin Ida. Tari lepas madaging. Drama tugel. Arja kenyang. Bondrés tenga. Topéng. Lengkap bén misi konsér bén to. Misi konsér lagu pop Bali bén. Bén misi diajeng Ida Betara manyang indik né mantan tunang tiangé. Nah, wow. Nyap basang. Nika nyiriang bakti ring Ida Betara. Napi makawinang kénten? Yén sampun iraga ngaturang kebahagiaan, itulah yang akan kita terima. Da ja ngaturang sebet ka pura. Nika bukti, nika contoh sané becik nika. Yén raga demen mula ajak mantan tunangné, jak omuning ké Ida Betara, titiang kari demen jak mantan tunangné to Betara, gitu. Napi malih kadi mangkin nak ibu-ibu ampun dueg-dueg sajan mapayas. Dueg-dueg sajan mapayas, Bu. Jati. Nah, karena yén ibu-ibu to mapayas sing cukup 1 jam, 2 jam. Cara kurenan tiang jumah, yén jumah kurenan tiang mapayas, Bu. Kal ngigel jam 8 peteng né, ka pura jam 8 peteng né, jam 7 kurenan tiang ba di salon. Mapayas. Jam 12 tengai mulih ngomang kucit ngamah. Tiang sing sombong, kurenan tiang ngomang kucit ngamah, nak misi bulu mata. Merah pipi, melistik, nganggon sanggul, natat maman kucit. Neked di kandang kucité, priuk, bengong kucit. Sing nyak ngamah kucité jero mangku. Mirip berpikir kucité tumbén ada céléng masanggul. Kaya kurenan tiang lagu man mapayas, Bu, ko salonné paling mahal aja abotuk Déwa Ratu, Bu. Jelék né. Ja kudiang ja kurenan tiang mayas sing ceket paling jelék. Pupur nomor 1, 2, 3, 4, 5 kanti 10 sing cocok. Makanya pilihan terakhir sing pupur manggo. Pinilék manggo. Anggona maya sing kurenan tiang. Tapi luung kurenan tiang. Jag tiang tuh paling jelék tuh ngelah kurenan. Tapi tiang bangga ngelah kurenan yang jelék. Tapi makawin yang kita, yén kurenan jelék tuh awét, Pak. Awét. Niki Gus-gus sareng sami, yén kal ngrereh rabi ngalih kurenan pang awét. Jolas dong ngalih kurenan yang jegég. Ya nak jegég, tiang yakin umur 60, 70, sing nu jegég tuh. Coba kurenan yang jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awét itu. Tapi luung nih yang ngalih kurenan yang cara tiang deh, ngalih kurenan yang cocok, jelék sing engkén, aman. Tapi makawin kita menceng, Bu. Atoh cak melu bedik ijo, ijo yang ibu takon. Kalau ada pidan aku anu biasa minum, turun-turun monéné bah. Minum bah biasa, Bu, mangkin tiang bu marérén ulian kurenan tiang, Bu. Nggih, jadi tiang marérén minum jadi, Gus. Sekali ada minum dah menanyain main, tiang bu marérén minum. Nggih, dia udah minum tiang marérén. Mama, ya ada nak minum tuh, aku mau jalan ke sing mana apa tuh? Ada minum tuh marérén, man botol kan. Aduh, ini tiang ngelah nyama masih pusing didian ngatur ngayah dini, ijangit ija aku polo nih. Ngatur ngayah nih, ngit. Ngit. Macam gedena. Nah, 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 pakéto suba, pakéto suba, kayak berasa banyak ini sangit. Ada. nyi ngigel nyi magending to semangat Bayu Dék, gebras Bayu Dék. Oké to. Au, seken Bayu ngaturang ayah. Nah, nah. Ayo. Ayo, ayo, hijau. Hah? Hijau. Mulih. Baru nyi kadini mau mulih sakit. Aduh, demen ati ngatur ayah. Tinggal to ida dané sareng sami to. Nggih. Ngari antusias ida dané. Oh. Nyanggra anu apa dané Puja Wali sing. Benar. Yé, anu di apa dané di masyarakat di Bengkel ini A I U E O. Bocah uning orang masyarakat di Bengkel, Banjar Bengkel né A B C D. Cakang A B C D, cakang A I U E O. Nyi ngelah masih. Ngelah. Cakang ngelah. Seken né. Seken. Ini awang-awang gini. Cang apal A B C D to, kan 3 bulan cang apal to. Dah, cang ngelah pas A I U E O. A I U E O. A, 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 A. Ada, tingalin ida dané sareng sami. Semangat ida dané sareng sami. To A. A, ada. I, I. Iya. Sing tepuk, sing tepuk. Tepuk. Iya. Masyarakat ida dané di Bengkel semangat. Oh, I. U, udah. Ida dané sareng sami ring masyarakat Bengkel. Pacang ngatur ngayah semangat. Oh. Oh, tinggal to. Konyang, oh. Oh. Yén cang merasa mundur, cang sing bisa ngapal, bro. A, I, O, E, O, A. Adah, ramé sajan dini. I, idi. Ramé banget déh. E, E. Kok ramé banget? Oh, oh, memang ramé. Kayak jani mana gitu. Halo, halo, gitu to. Saya seken tadi mana ngaturang ayah, kan punikin kan jero Bendésa. Heeh. Oh, Pak Bisma ngaturang ayah, semangat ibu ngaturang ayah jani. Nawang bin tiban, bin Ida Betara nuju napak pertiwi, bin ngatur niki ngaturang ayah. Maka semangat jadi kéné, jadi layu kéné, kéngkén undur. Hah? Adi layu kéné, adi. Layu jeneng cang. Ah. Cang gelem, Bli. Gelem, cang. Gelem, nyi? Ah, cang nawang. Iya. Dong, nyi nak gelem? Gelem. Iya. Adi sing ngorang gelem. Cang gelem ngorang, gelem sing ngorang, teka jak cang. Iya. Sing maksud cang nyi kan matimpal jak cang. Heeh. Orang gelem kan tadi apa ajak ke dokter gitu. Dodo rena cang ke dokter, cang bo ke dokter, Bli. Bo ke dokter? Bo. Ke dokter di puskesmas? Eh, rumah sakit. Oh, ke rumah sakit. Hah? Ke rumah sakit. Cang ke rumah sakit. Tuh. Cang dokter cang. Tuh, maksud cang matakon, nyi ke rumah sakit. Ujang kema? Yé. Mau periksa cang kema? Cang yang ngalang stres ngomong nyanyi nih. Sing nyi kan gelem. Gelem, cang. Begitu nyi ke rumah sakit. Rumah sakit. Ada dokter. Ke dokter. Ada dokternya. Aduh, cang, cang mau periksa. Aduh, cang dokter. Man, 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 kéngkén orang ke dokter. Cek, cang ke dokter. Oh, ngecek, kéngkén lantas. Pak Dokter, Pak Dokter, asana tiang gelem niki, Pak Dokter, éngkén ya tiang niki, Pak Dokter. Cek, cang. Cek, oh. Cek, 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 cang. Celuk kantong cang, cek, kantong cang sing siapa? Ah, udah dokter ngecek kantong. Oh, itu, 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 cek ke dokter, lemah apa, dokter? Aduh, dokter lemah apa? Sing mana cek sehat nih. Daripada dokter sing lemah. Sing, sing dadi orang gitu maksudnya. Oh, gitu. Ah, dokter. Oh, cek, cek, cang, cek, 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 cek. Oh, gitu ya. Dék Rai, Dék Rai. Ni kan anu ni ampura ni, anu sakit ni nak ringan ni gitu ya. Oh, ringan orang sakit ya? Sakit yang ringan orang. Oh, begitu. Perlu sing ni anu apa dana kalau opname gitu. Oh, sing perlu opname. Oh, cukup ni rawat jalan ke jumah gitu. Oh, orang rawat jalan. Orang rawat jalan ya. Oh, ya karena sing parah sakit itu kan. Sing parah. Harus rawat jalan. Rawat jalan. Begitu. Mulih, cang. Ke jumah? Antak jumah beli cang koral, semen, pasir, kata beli cang. Lalu, ini gelem nih. Gelem. Bo gelem meli klik, meli pasir, meli semén, meli koral. Cang orang ngerawat jalan dah dokter cuma. Mong kéno nyi meli semén. Betul bangun cang luluh kan ada jalan bongkar tuh bang, plecer cang. Iya. Betul bang. Men to rawat nyi. To rawat cang keselon cang ngerawat jalan ya. Seger nyi, seger. Anu cang gelem. Nu gelem. Nu cang gelem. Kondén seger. Kondén gelem, anu seger. Men kéngkén ada. Bén cang komplain aja dokter kemo cang. Pin ke rumah sakit. Rumah sakit cang. Itu kéngkén ada orang ke dokter. Dokter cang jak dokter sing, sing anu sing seger banang. Hah? Pak dokter, Pak dokter. Kari ini ka tiang gelem, Pak Dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, Pak Dokter. Kari tiang gelem, kéngkén niki, Pak Dokter, ka tiang cang, Pak Dokter. Begitu? Kéné nana dari, nana anu bang cang nyi apa dana, catatan obat bang cang nyi serep. Hah? Serep. Apa tuh? Serep. Catatan obat tuh. Resep, serep. Resep. Sing serep. Sing. Boh, bungut nyi. Resep, serep. Anu ni apa? Bang cang imbong cang nyi anu apa dana sirup, kata bang sirup cang. Oh, bang sirup. Bang sirup. Begitu. Nah, minum kan yang antak jumah, kata. Oh, begitu dah mulih. Mulih cang. Ka jumah. Hah? Ka jumah. Antak jumah minum cang sirup. Oh, langsung minum sirup. Langsung minum panggal, panggal segar. Oh, langsung minum sirup. Langsung minum sirup. Hah? Mara tolih anu ada tulisan di kulitnya. Apa? Engsap cang maca. Engkén. Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Begitu? Kat minum cang malu sirup ya, kat cang kocok cang ya. Minum nyi. Oh, kéngkén ya cang ya. Dong sing kocok nyi. Kat cang kocok cang ya. Langsung minum nyi. Langsung minum cang. Ratu ngi. Kudiang jani lantas ngi. Jani kocok ya. Engkén carané. Bedi senang kok pasang. Oh? Iya. Adi cang bacang cang lo kocok ya. Apa nyi ngi? Adi ni beten keletak. Eh, sangit. Uyah areng nyi. Aduh. Eh, biasanya sirup tuh di wadah botol nih kocok malu, sur kocok maro minum. Kapan siapa cang, cang anu sing noleh tulisan. Men seger. Eh, nu cang gelem ya. Sing masih seger, Den. Nu cang gelem. Kemudian ada libat ini. Gak ada baca cang ben cang ke rumah sakit. Ben ke dokter. Oh, anu kurang cang ajak cang lah. Oh, komplain jadi nih. Komplain cang. Oh, benar, benar, benar. Sing benar dokter ngering cang gitu kena. Kurang cang ajak cang. Oh. Pak dokter, Pak dokter, kari di kota yang gelem niki Pak dokter keken kena Pak dokter keken tiang. Oh, benar, bisa ngobatin dokter apa sih? Bisa apa? Di dokter macam Pak dokter keken. Oh, begitu, engkén benar dokter. Oh, di kedokteran. Oh, nah, keken tiang. Benar, benar dokter kan di kedokteran ya. Begitu lantas. Betul? Sing tawang cang anu kurang cang ngomong kodo dokter. Oh, kurang ini dori itu? Oh. Ngomong dokter kodo? Kodo. Engkén yo. Dokter itu, oh. Cang dini, kurang cang duren cang. Engkén. Kene kurang cang. Pak dokter, Pak dokter. Gitu. Oh, Pak dokter, Pak dokter. Kurang tiang. Ngerti, Pak dokter. Ngerti, dokter? Ngerti. Oh, gitu. Anu, ya, masaut, Pak dokter. Engkén betné. Oh. Oh, masaut, dokter. Oh. Begitu lah, dokter. Takonnya, cang. Kene. Derai, derai, nyi kene. Nggih. Ya. Apa ten kene ya? Nggih. Nggih, sing nawang atin kene ya. Hah? Sing nawang atin kene. Stres ora nyidang. Stres ora. Ah. Macam-macam ke dokter tuh. Bungut nyi macam-macam. Engkén lah ya. Sing stres nyi ngeklek orang lewat jalan nyi aspal nah plester nyi. Nah, orang nyi rawat jalan tuh, orang nyi ngoyong jumah, istirahat di rumah, minum obat, ngeklek, mlester, luluh gaé nyi. Oh, sing kéto macam. Sing. Makanya ya bener kalau dot seger, dot sehat, jaga kesehatan. Oh, kéto. Ah. Apa cang jaga kesehatan? Anu baca cang buku kesehatan. Engkén.